Gaa tha̱a̱ŋ panan kui̱ kɛn ŋuɔk. Tha̱a̱ŋ panan kɛ nɛy ti gɔw. Kɛ nɛy ti gɔw. Te bi do̱r bi kɛn luäk. Ba tha̱a̱ŋ panan kui̱ kɛn ŋuɔk a dil. Do̱r ti Nuɔr thi̱n gɔm. Wän yɛn kɛ lia̱a̱. Ɛn do̱r gua̱a̱r ɛmɛ. Kɛ nɛy ti thilɛ mi ŋäc kɛn, thilɛ bi kɛn lät kä Nuɔrä. Thilɛ bi kɛn lät kä Nuɔrä, kä thilɛ bi kɛn lät kä rɔ̱diɛn. Nɛy ti bi li̱n ti thiɛk riɛmdiɛn la ɣöö kui̱c kɛn ɣöö ti kɛ do̱r wëë kɛ lia̱a̱ la ɣöö ci raan puɔc guic raan ɣöö ba lan min tekɛ jɛ. A yɛ lar dua̱r ti rɔy Baibol. Min ŋäckɛ mɛn Kuoth Nhial. Kuoth jɛn gɔaa ni dua̱r ti lɛk raar. Mi ti lɛk raar. Kä dua̱r dan ɛ ŋäc lɛnh bi̱i̱ni kä ŋäc ɛ ruac kä tëëkɛ riɛn mi gɔaa. But yɔ lät ti lät ɛ kɛ lät dɔɔr kä ka dil. Jɛn dua̱r jiäk ɛ dua̱r min ŋäckɛ mɛn Kuoth Nhial. Dua̱r ti lɛk rɛc ɔ. Dua̱r ŋäckɛ mɛ Kuoth. Wuni yɛn tha̱a̱ŋ panan yɛn luek rudun. Do̱r Nuäärä mɛnɛ wëë kɛ lia̱a̱ ni ciaŋ. Ɛŋu te riɛmdun ɔ? Ciɛ la puɔ̱c wakä ma lat kɛn nyinkun yɛn i̱ di bi li̱n ni thɛn a bia nöŋ Nuäärä. Kä thɛn bi raan lät kärɔɔdɛ. Wä raan kɛ mi ŋak raan wä tëë kuɛ ba lan a nyin kɛ paŋ kä jɛ gua̱a̱r ni ciaŋ gua̱a̱r tëë family mi la nak kɛ ni jɛ kɛɛliw de kɛɛl. Cia liŋ ni kɛ wala ŋut lɔcdun ɔ. Thilɛ bia lät kä Nuäärä dhaar, thilɛ bia lät kä run. Ŋak yɛn nyinkun baŋ ni ti bi li̱n thilɛ mi kɛn nöŋ Nuäärä. Ɛŋu la riɛkdun ɔ? Wänä Nuäärä kɛ lia̱a̱ cia diɛɛr. Panan wal la käm ni dit ti bi na rɔ̱diɛn mat dit ko̱r raar. Mi ɛ tam ko̱r. Ci min te nath kaŋ jɛy jɛy ni ŋa̱ni gat dit kɔn gɔr den kɔŋ ni dit kɔn di la mi ci ŋa̱c kɛ do̱r bi li̱w bi dit mi li̱w kɛ do̱r bi kam raar bi do̱r bä rɔd liŋ. Te panan di gɔw ka rɛy Nuäärä. Mi tëë panan mi ci la go̱r bä tëë panan dɔ̱ŋ mi lɛr ɛ thank you, mi cɛ lɛr thank you. Thilɛ bia lät kä Nuäärä. Wakä mi lat kɛ ni nyinkun yɛn i̱ di bi li̱n tëë. Yɛn i̱ di kɔn yɛn ŋu cia nyur kɛ nyuru nɔn yɛn i̱ di ɣɔ̱kiɛn tɔn ŋu naŋ ji̱ thänɔ. Ŋu naŋ ji̱ kɔr wut kɛ mi ci ji̱ ɔ. Wut mi ci ji̱, wut mi te nhian cä rɛy ji̱, ŋu naŋ ji̱ kɔrä. Ŋu naŋ ji̱ kɔr wut kɛ mi ci ji̱. Ba jɛn ca lar tëë kɔ mi jɛn dɔ̱r bi mɛth kɛl kɛ dɔ̱r rɔ̱dɛ. Kɔ ca wä ci ran mɛ jäl cu jäl kɛ mɛnh ti jiäk. Ɛn thil ram kuɔl lan jɛ kui̱dɛ bat yɛn diaal te lät yɛn kɛ rɛy do̱r kɛ bɔr kɛn diaal kuth yɛn diaal, yɛn diaal dhɔru. Nuäärä wä ni kɛn kɛ lia̱a̱ tiɛ pua̱m li mi la na̱k kɛn jɛ kɛɛliw yɛn wi̱dun ŋut thi̱n ɔ. Bat ŋa̱cä jɛ jɛn dua̱r rɛy Baibol min ca lar gua̱a̱n dua̱r te lɛk rɛc kä dua̱r te lɛk raar.